Gente, bon tardi, bon tardi, bon bini cerca nos awe den e programa di deporte, Mi Deporte 94.7 na Voz di Boneiru, e kanal kaminda ku tur hende ta klabá na e momento aki pa skucha informashon, informashon bon, informashon e ménos bon, tur ta informashon shonnan koe loko òf no koe loko manera Renny Winklaar ta bisa. Ta informashonnan ta. Awe mi ta kargá ku ku informashonnan internashonal i na lokal tin masha tiki kos ta pasando, pero ya, nos ta papia di dje tòg un tiki asina aki, pero internashonal bo sa mes sa rònt mundu awor aki ta drùk bezig, nan ta kargá ku informashon di futbòl. Otro aña na Merka 2026 e e kampion mi ta kere ku e e e wereldkampion kaminda ku mi ta kere ku e aña e e wereldkampion aki e kampion mundial ku ta bin 2026 aki ta esun segun mi den mi bida ku mi a tende ku mi ta tende muchu mas papia over di dje rònt mundu kua kanal di televishon Kua riba Facebook, unda ku bo bira, TikTok, tak tak, tik tik, tur e kosnan ei, nan ta papia di e mundial ei, di nan ekiponan, tur e kontinentenan ta papia di nan ekipo, nan ta papia di kiko te pasa, etcetera, etcetera. Nos Special Olympics! Masha, masha, masha un saludo pa bosnan, tur esnan ku a hasi aña awe. Pabien esnan ka kome kaba bon probecho, esunnan ta bai kome ainda. Bon apetit i esnan ku tin kibrante salu la yamer un pronto rekuperashon. Bos di Boneiru rumannan, nos no ta pretende di ta numero uno ni nos no ta pretende di ta numero dos, pero nos ta nos mes. Willy Frans, Eric Frans, bosnan tei, awe mi ta bai ayera ku mi a kombersá ku Freddy Santiago ku Eric Frans un ratu, nan a duna mi un inspirashon ya pa mi trese algu awe dilanti i mi ta bai papia un tiki di dje, di su historia i tur eseinan e tin aber ku Messi. Messi ta un figura, mi a kombersá poko dia ei tambe ku un persona hopi hopi laga nos bisa studiá den nos komunidat, anto e tabata bisa mi un par di kos ku mi a bai find out ku ta bèrdat. Esaki ta mi ta bisa kos manera e ta, mi sa ku hopi hende sa kiko ta un outisme. Un outisme ta un persona ku ta hasi un kos bon. E ta hasié 1000%. Manera nos normal, un hende normal, e ta bon den diferente kos. E ta e ta bon, laga no bisa, bo por ta bon ora bo kue den konstrukshon, bo ta traha un tiki mèsla, un tiki karpinteo, un tiki elektrisièn. Pero un outisme E por hasi un di nan 1000%. Boso a komprendé? Anto esaki ta Messi den futbòl, Messi ta un outisme. Ke men di e ta unu bèrdat. Ora bo mir'é na su figura, na su grandura, na su kara, e ta e ta e ta stral un outisme uit. Anto esei hopi hende ta papia di dje. Ya ami toevallig den mi estudio di Komo dosente bo mester sa òf rekonosé i tèst un hende pa bo sa ku ne ta outisme si òf nò. Manera un outisme e por hasi un kos bon, un, un, anto sobrá di kos e no e no ta niun tiki bon, pero tin mas pisá ku otro. Anto esei Messi ta un outisme esei pa tur hende sa kiko ta kiko over di dje. Dus e ta hasi futbòl 2000%, pero podisé bo bira puntr'é kuantu ta dos mal dos, dos biaha dos, en sa. Bon, ami a bisa esei pero tin otro kos ku e no sa nada nada. Nan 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 ta sero koma sero den sierto den hopi kos. Anto den un kos nan ta super super super. Sabí, esei yuende por siña nan, pasobra ta nan tin e don di Señor ku nan ta hasié. Esei mi ta bin bèk riba dje djis aki shonnan, pasobra mi ta hañ'é haña hopi great pa por a trese esaki pa dilanti pa bosnan. Ta lokualnan ku bo ta haña tur kaminda, esei ta p'esei mi ta skohe pa nos ta úniko i mi a skohe pa nos ta nos mes. Shonnan, Ok, laga nos ban wak kon ta. Nos tin Champions League, rumannan. Nos tin Champions League. Ay, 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 Champions League ya kaba tin un wega kuminsá. Awe bo tin, na e momento ki tin Kairat ta hungando kontra Olympiakos. E wega ta seru seru den 39 minuut kaba mas of menos. Tambe nos tin mas aki ratu, un ora i 45, nos tin Bayern München kontra Sporting Lisbon. E e tambe ta un wega. Ban wak kiko Lisbon ta hasi kontra Bayern München awe. Pasobra Bayern München ku un racha el a sali pèrdè, pero ha, awor ki el a ku un racha no, ku bo no por par'é mas. Tambe nos tin mas ki ratu Atalanta kontra Chelsea. Chelsea tambe ta unu ku ta platform hopi bon las tempunan aki. Ayayayayay pa nos hendenan na Boneiru, Kòrsou, Aruba. Bo mes sa, bo tin Barcelona! Barcelona kontra Eintracht van Frankfurt. Eintracht Frankfurt ta un ekipo ku ta Aleman ku ta move hopi bon i e aña aki nan ta medioke, pero ban wak kiko nan ta hasi ku Barcelona, Barcelona ku no a sali riba un pia bon, riba un bon pia den Champions League, kaminda ku den La Liga si nan ta bayendo Tremendo! I nos tin tambe pa bosnan esnan Inter Milan ta enfrentá Liverpool. Ata otro Liverpool ku aña pasá den oranan aki tabata na promé lugá sólido, pero Na final nan a kai kontra Paris Saint-Germain, pero no ta nada, bo tin awor aki nan no a sali riba bon pia, nan tambe ta te den number djes piku nan e djes ki mi ta bisa precisa cual nan ta. Inter Milan cu a sabi di sigui pa bay e final, esey esey bo ta haya cu. Ya, tambe ta den bon forma, tambe ta bayendo bon. Monaco kontra Galatasaray, PSV de ki bo tei kontra Atletico Madrid. Hombre, PSV, bo mes sa, mi ta simpatisa e team di Hulanda na e hopi, pero den e kaso ki mi ta Rudy Cecilia bo tei, ki yama? Chichi, amo Chichi manda bisa mi no papia mucho di PSV pa mi mara PSV, pero ta locual cu ta pasando mi ta papia Chichi. Tende ki PSV contra Atletico Madrid, PSV tambe ta moviendo bon den den Champions League y tambe den Eerste Divisie, den Eredivisie. Bo tin tambe Tottenham Hotspurs contra Slavia Praag, ke men di Esei tambe ta un wega ku la ta un di esunnan mas den middelmootnan ei. Bo tin Union Saint-Gilloise, esei kontra Marseille, esei ta sosodé kuator. Laga nos ba mañan ku Dios ke di mes ora ku mi bini mi ta sigui ku esunnan di mañan. Mañan Ajax ta hunga, Ajax pober Ajax ta den bòm, vamos sero punto, nada nada ruman. Ni pa gracia nan no a kue mitar punto. Pero na nada. Champions League na e momento aki bo ta haña ku bo tin na prome luga solido sinku hunga sinku gana ku ta Arsenal. Amo Arsenal ta bayendo bon. Dus sinku hunga sinku. Di dos luga bo tin Paris Saint-Germain. Esei tin un perdi. Ta nada. Bayern Munchen tambe tin Kuater ganá di sinku, un pèrdí. Esei bo ta mira ku ya tòg ta keda ekiponan grandi. Djeinan bo tin di kuater lugá Inter Milan, manera mi a bisa awor e Inter Milan ta un di sunan ku semper ta kologá meimei di dos di tres, anto den final nan ta bin duru duru. Bo tin. Di sinku lugá nos Real Madrid, pabia na tur hende na e Madrid, anke Madrid ta pèrdè djadumingu ei. Òf mi ta mi a drenta un chines, anto e wega tabata den ta un pa nada, mi a bisa den e lugá den e chines, e e na unda kurason di e madrileñonan ta awor aki, den e momento aki. Tur hende sinta ketu ketu, mi di e e. Den mi son mi ta tende nan nan ta gruña huuhuuhu me sa bisa finis nan sa ta kiko no bo mane e palabra enda den bijbel anyhow Real Madrid tin un perdi meskon kos ku Bayern Munchen Paris Saint Germain dus e tambe ta drai bon e ta number sinku number seis nos tin Borussia Dortmund number shete Chelsea number ocho Sporting Lisbon. N'e momento ki si tabata tin ku sigui Baker sigui bai dor, anto e prome ochonan aki, dus di Arsenal te ku Sporting Lisbon lo ta pasa direct. Djeinan bo tin e number nuebe te ku e number 24, eidenan bo ta haña Manchester City, Atalanta, Newcastle United, Atletico Madrid, Liverpool. Awor mi a bisa Liverpool aña pasá den Champions League di ora nan ki ta na promé lugá sólido, awor ki nan ta na number 13. Pero kòrda bon te 24 proménan ta nan ta sigui no. Galatasaray, Hey PSV! Rudy Cicilia pabien, Eric Chichi pabien. Bo ta numa 15, ke men di bosnan tin derecho riba e siguiente buelta na e momento ki, ha, faltando tres wega. Dus, ya, mi ta kere ku, lei wak, ocho punto. Su nan tin ku ta siguié tin shete punto. Ya, tur kopo pasa si. Nan mester gana sierto weganan awor aki pa nan por sigurá nan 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 lugá pa e siguiente buelta. Tottenham Hotspurs, Bayer Leverkusen, Barcelona ta te den de 18 rumannan. Super Bowl pa un Barcelona. Pero bo mes sa e sistema aki no ta konta na momentu ku bo ta number 18. E ta konta pas ora ku bo sali for di 24, e ora bo ta den zona di peliger. Pero te ainda tur kos ta bon, number 18, nan tin shete punto i bo mira esunnan ku ta riba dje tin ocho punto, nuebe punto, dies punto. Ke men di Tur kos ta pèrtá ainda. Bo por bons bèk, anto bin gana bo lastu tres weganan, bo ta kla. Bo tin dje number 19, bo tin bo tin Qarabag FK, number 20 Napoli, number 21 Marseille, number 22 Juventus, number 23 Monaco, number 24 Pa fos tur sobrá ta fo n'e momento ki. Ayayay un Ajax ku seru punto drumí ei te den bom. Doel saldo di min 15 ta kos ku amo histórikamente koitá ku Ajax a de abou aki. Semper Ajax a kologá den ariba naya, ariba, ariba, nunka den bom. Awor aki ya, di modo di hasi. Nos ta bringa duru pa bin bek si mi a lesa hopi ko lasonan aki nan ta bezig nan ke ruim op de boel kore ku esakinan kore ku ken kore nan nan ta papiando yen kos pa bin bek ke men di Champions League ta hot awe bo mes sa tin e wega e wega di awe ku ta mas pa ya tur wega ta interesante pero Di mes hendenan ke wak kiko Barcelona ta hasi awe, tur hende ke wak i nos tin nos hendenan ku ta Real Madrid kiko ta hasi i nos tin nos PSV'ernan wak kinan ta hasi i tin hende tambe di Liverpool wak ke men di tin un par di wega interesante awe den Champions League shownan. Esei tabata Champions League un ratu ròntje Europa. Tambe mi kier a bisa mesora kue un pida di Europa tin, mi tin un par di informashon di Europa despues nos ta sigui bini. Bo tin Hulanda a Nan a haña e paisnan pa train kontra nan, weganan amistoso, wega di training pa bai en konekshon ku Mundial 2026. Hulanda a skohe i a haña dos ekipo, dos pais ku ta Norwega i Norwegen i tambe Ecuador. Anto mi a lesa e e relato di Koeman, mi ta duna un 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 kos kòrtiku over di dje, kaminda ku Koeman ta bisa ta great ku nos a logra haña un ekipo manera Ecuador ku ta bai nos ta bai train kontra dje pasobra su deseo tabata ta pa e haña ekiponan ku no ta den e kontinente europeo. Ke men di pe un a kontra timnan train kontra timnan europeo pa e train kontra ekiponan ku ta un a otro un tipo di futbòl i otro un kontinente pa asina ora e yega mundial e sa kon e tin ku ap Akoplá den e mundial kontra ekiponan di otro kontinente. Anto esei tambe mi a haña hopi great pa pa e e el a train kontra nan. Ta p'esei el a keda mashá kontentu ku nan a haña un Ecuador ku ta henteramente ki banda nan Zuid Amerika, nos besiña, nos ruman, ke men di pa a train kontra dje. Anto e weganan ku nan ta bai train kontra dje lo tuma lugá aproksimadamente dia 27 di mart 2026. E ta train kontra Ecuador, anto e dia 31 di mart kontra Noorwegen. Noorwegen tambe el a bisa ta un pais ku a klasifiká number uno den su pool kaminda pa di Europa kaminda pa bai mundial i e ta hañ'é tin bon nivel pa e train pa e sa kiko e tin ku hasi, kon e tin ku hasi den e kampeonato mundial, kaminda ku e tin e tin mas of menos 8 pa 9% di sali kampeon mundial. E pais ku nan ta bisa ku tin mas tantu por shento di mes ta Spaña, Inglatera na aki ku 10 piku por shento pa sali kampeon mundial. E nan ta Argentina tambe ta un hopi haltu rankeá pa bo bai. Anto ora bo mira bon ta kon pida di mundial, tur e paisnan ku tabata den e pot 1 nan ta den top 10 di Merka, di ranking di FIFA. Dus nan ta den top 10, ora bo kue Argentina, kue Spaña, Argentina number 1, Spaña, bo kue Inglatera, Alemania, Hulanda, kua mas? Tur e paisnan grandinan ku ta den pot, tabata den pot 1 kasi, hopi di nan, nuebe sigur tabata den pot 1 ku ta den top 10 di ranking di FIFA. Esei tambe ta un kos ku bo tin tene masha na kuenta kuné, paso e ranking ei ta buta tambe, e ta e ta e ta kualifiká tambe bo bo kalidat ku bo tin den futbòl den mundu kompleto. Anto bo mira Argentina ta unu, e ta number 1 pasobra el a gana e laatste mundial, e ta ganando, el a sali number 1 den Conmebol, Conmebol, ke men di e ta top, top, top. Anto tur e top 18 te maken ku un persona, bon ja, hopi biaha bisa no bisa esei, paso ta hopi tongo, pero den e kaso aki bo tin un Messi. Messi ta un figura total. Di mes otro tambe ka den ku ta den e top 10 ku ta Portugal. Papiando mi ta kòrda riba dje. Portugal tambe ku tin un Ronaldo ku tambe lo bai e mundial aki, e mundial di otro aña, ku ta un dos e dos figuranan ei ta esnan mas mas papiá i gabá i no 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 ta gabá so, pero nan a mustra ku hechos nan ta. Anto esei nan ta e miñonnan na mundu. Dus hopi bia tende diskushon ken ta miñon, Messi òf Ronaldo. Ami semper mi a bisa, semper semper mi a bisa, den futbòl ami personal, re personal ta mira e kos mesun ku bo kue den bou. Den bou bo tin un bo tin mèslá. Bo tin karpinté, bo tin loodgieter, bo tin ki a mester elektrishent. Awor kada un di e sektornan ei ta yuda bo kompletá traha bo edifisio, bo kas. Anto kada ta un bo ta traha un edifisio. Anto e edifisio ei ta nos futbòl den totalidat. Pero mi no por bisa e mèsla ta mion ku n'e karpinté, e karpinté ta mion ku n'e elektrishèn, e kar e e e elektrishèn ta mion ku n'e loodgieter. Mi no por bisa esei. Anto ami semper m'a kompará e parti ei, bo ta haña hopi hende na mundu no ta hasié, pero ya, ami mi tin e suerte ku mi tin e pensamentu ei, pasobra dikon? Den futbòl bo tin kiper, mi por kompará kiper ku spits. Den volleyball bo tin e zetter, bo tin esun ku ta serve, bo tin esun ku ta smash. Mi no mi no por kompará nan ku otro. Mi ke men di den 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 bon ku nan ta. Mi tin ku kompará keeper ku keeper, defensa ku defensa, medio kampo ku medio kampo, spits ku spits. Eseinan bo anto hopi bia ami ta bisa hopi bia nan bisa reba papia ku e loko, pero ta realidat. Ku mi e keeper mi por kompar'é ku un defensa. Mi tin ku kompará keeper ku keeper. Mi tin ku kompará defensa ku defensa. Mi tin ku kompará medio kampo ku medio kampo, spits ku spits. Mi a spera ku mi oyentenan a komprondé kiko mi ke mester. Den e kaso aki, Ronaldo ku Messi no tin e mesun funshon den futbòl. Ronaldo ta un hende ku tin ku hinka gol. Messi ta un hende ku tin ku traha e wega i hinka gol. E ke men di e tin e tin dos funshon. Pasobra bo mira Ronaldo en por sak bin den laga no bisa den den medio kampo Cu un bala ca, ya, e por hacié contra un equipo swak, etcetera. Pero ta para tin para dilanti, ricibi bala, hinca gol. Esey e ta tremendo den dje. Bon, e ta un miyon. Pero ora bo bay wak den e pida di, di base, ki ora sak bin te den defensa, avansa ke bala, duna pas, true pas, Etcetera y bini yega e mes hinca gol ke men di e ora ey mi tin cu bisa ya tur dos ta bon den nan funcion dus mi a spera cu mi a duna mi pensamento over di esey pasobra hopi bia e discusion ey ta grandi Ronaldo ta miyon ken ta miyon eigenlijk Ronaldo den hincamento di gol mester miyon cu Messi. Pero nan tur do tin casi me tanto gol. Cuanto precies ora ki esey mi no a prepara p'e, pero bo ta haña cu mes ta hinca gol, mes ta Messi por baha traha un wega caminda cu Ronaldo no ta e tipo ey. Dus, anyhow, shownan, esey tabata mi pensamento over di esey, Hulanda ta train, anto otro cos tambe. Shownan, esaki mi a mi a haciele djis pa recorda nos hendenan cu Corsou ta sali contra Alemania, anto tin un historia Di team chikirito asina aki kontra team grandi. Anto bo mira riba Facebook tin hopi de beeldennan kaminda ku bo ta mira Hulk, e homber grandi kontra esa Goliath. Nochi ta usa e koe tur ora Gloriat ku ku Klein Duimpje, Klein Duimpje benta Gloriat abou etcetera. Ya, esei ta e parti, laga nos bisa ku nos ta pensa, e parti di, kon bo bisa trobe, e e e e e lokual ku bo ta sinti p'e, pero e realidat ta otro si. Esei nos lo wak despues. Na aña diesnuebe, sorry, binti diesocho, den e mundial ku tabata tin, Panama a hinka un gol Riba Inglatera ku tabata un grandi. Dikon mi ta bisa ku aki na final Inglatera a gana tòg 6-1. Awor dikon mi ta bisa kos aki? E gol ku Panama a hinka ei kontra Inglatera, nan a fiesta manera ta kampion mundial nan a bira. Pasobra esei ta skibí den parti di historia di e futbòl panameño. Pasobra nan ta bisa, Nos a hinka un gol riba un Goliat, manera bo ta bisa, riba e hòmber grandi ei ku ta Inglatera. Anto esei ta p'esei nos a fiesta esei. No, mi a djis rekordá. Anto ora no plak e parti di historia aki bèk, bo ta bai haña un Kòrsou tambe chikiritito asina aki kontra un Alemania, un mònster. Ke men di makina bo Kòrsou sali hinka un gol òf dos gol riba Alemania. Tambe ta kos di selebrá. Nos mester ta realístiko tambe. Oke, shownan esei tabata mi un parti kaminda ku m'a duna mi pensamentu, lokualnan ku m'a lesa, lokualnan mi sa, un un mi tin ku bole bisa e parti awor mi ta bin sorry mi ta bin riba e parti awor aki. di Inter Miami. Danki na Freddy, Freddy ku Santiago i tambe Eric Frans ku a duna mi e pensamentu ki ku mi a bai, si, oyente warda mi, ku mi a bai hasi mi huiswerk i mi a saka un par di detayes pa nos papia riba dje. Pasobra ta Hopi tin i den e rato ki nos no ta logra bisa tur, ma mi a saka e highlightnan, mi a highlight un par di punto pa nos papia over di dje. Nos tin un oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Rey, un bon tardi Rey. Bon tardi Ibi. Si, Rey, Rey, Rey. Si, bon, si ku bo por saka un relato yuda e pueblo aki i yuda E bon futbolistanan mi ta bai di akuerdo ku bo rei. Pasobra esei ta niaria pa bo, pasobra bo ta un meneer di wiskunde. Sí, bèrdat, Ivi. Bo ta algunan hopi grandi pa nos isla di Boneiru. Ko serio, bo sa, no ta grandi pasobra tin hopi hende. Ta bisa, Ay, oh, bo mester hisa rey asina. Pakiko bo tin ku his'é tantu asina aki? No, di mester hisa mi, Ibi. No, no, sa, pero nos tin meneer di skolnan ku ta doktor den wiskunde. Pakon bo ta Esei sa sí mi mi ta ta bisa. bisa bo, sí. Pero laga mi sigui bai liye asina aki. Tende rey, lokual ku mi kier a trese dilanti tambe, no? Pasobra ariba Peru, no? Anyhow, ATC hay un carta, Ariba Peru tambe hay un carta cu e e wega ayi di Ariba Peru cu ATC mester bolbe wordo hunga atrobe. Ariba Peru cu ken? Cu ATC. Si, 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 corecto. Awor mi ke pa bo splicami un cos no, Rey. FFB. Ta exigí pa promé ku 90 minüt pa bo entregá bo lista di e hungadó, e diesocho hungadornan. Sí, korekto. Korekto? Sí, korekto. Awor, mi ke puntra bo, mi ke pa bo splika mi i splika e bon fanátikonan di. Tende, Awor tende, un ta un biaha bo ta comete e problemanan aki. Tur dia Rey ta papia na radio, Randy ta papia. Awor mi ke puntra bo Rey, mi ke pa bo bisa e bon fanaticonan di futbol cu ora cu bo ta bay traha bo lista pa bo subi tereno. Tende bon, ora bo ta traha bo lista pa bo subi tereno, ku bo ta pone e nòmber den hungadornan di ku tin ku bai subi tereno, nòmbernan di kaya. Bo sa ta ki mi ta nifiká si no? Sí, sí, sí. Mane, se mane ku si ku ami den futbòl nan ta yama mi, ami ta ami ta Samuel Gilbert Seraus. Pero den futbol nan ta yama mi ku un muley. Ba como den den futbol nan ta yama mi Ibiscoop. Ba ta explica mi no ku un DT ku e ta haci un fracaso anto e ta bin culpa bin bisa ku si comision di FFB no tabata sa. Nan a hasi nan trabou bon, nan a pasa pastelchi bou di mesa, kiko kiko, yen di kos tin papia. Pero mi ke pa bo splika mi, ku ora ku bo ta bo ta un ekipo ku a partisipá hopi biaha kaba den kampionato. Awor bo no por bin kulpa ami ku ke hasi un kos ku ta bon ri. Mi ta sigui skucha bo, anto mi ke pa bo splika ta dikon. Mi lo splika esei Ku mil amor pa tur hende komprondé kon e kos ei ta traha i kon el a bai. I mi pensamentu over dje, pasobra mi pensamentu ibi no mester ta esun ku bo ta usa, pero no mi ta mi tin mi pensamentu over dje. Laga mi kuminsá. E parti ei Rene Biseo Bibiana a bisa Zander Rover, Pero mi ta tende mas hende papia locual cu Ibi ta bisa ey. Awel, laat mi spliké den kortico pasobra mi tin cu mi tin cu caba mi programa cu locual cu mi a bin cune. Tende ki e parti ey a sosode cu manera no bisa 90 minuut prome cu un wega hunga. Bo mester tin nomber di bo hunga di bo 18 hungadónan ba manda nan via e sistema nobo ku FFB ta hanteer, ku ta e ta e ta hasi uso di e sistema ei. Ki ta pasa? Ariba Peru E dos damanan a manda un lista di, laga no bisa, di 30 hungadó. Esei Luti Balentin tambe a splika mi ku tin regla, anto bo tin atendé komo regla. Awor, wak, nan por hasi un fout, bo por kometé komo un fout. E dos damanan ku ta trahando duro awor aki pa ariba Peru, nan por hasi un fout. Ki ta pasa? Na dado momento, 90 minuut prome ku bo manda, ora bo manda bo lista, e persona di FFB e mester ta al kaso. Bo bisa ku bo ta bai hasi e trabou ei, bo mester ta parat 90 minuut prome ku tur wega pa bo mira kiko ta drenta, kiko ta sali, kiko ta bai, kiko ta bin. Bo mester, anto esei mi a bisa, bon, mi ta spera ku tambe esun ka risibí e lista ta un hende nobato, tambe mi tin komprenshon p'e. Ki ta pasa? Bon por ta na beach, bon por ta dal drinks, bon por ta gosando, bon por ta keiru, anto bo tin un responsabilidat Di 90 minuut prome ku un wega bo mester ta dilanti bo computer, iPad, telefon, kiko ku bo ta usa, programa di FFB etc. Pa warda ey 90 minuut, 90 minuut Peru manda lista, 90 minuut kos no a manda lista. Ta bo tarea. Ta bo tarea, kiko ku bo ke bo bisa mi òf nò, ta bo tarea di kue telefon, app, tur e konan ku tin awoki, tik tok, tik tak, di bisa hendenan, hey, bo lista drenta. Na momento ku bo lista bo lista no a drenta, ey hendenan a wòrdu lantá fe soño. Lista ta drenta. Ok, Lis, nan ta manda lista. Ku nan mand'é kaba bo mester por reakshoná. Bo a pasa riba dje. Kuantu minüt ta dura pa bo pasa riba un lista? Na momento bo a mira 30 hungadó bo mester por bo mester por komo se bisa bo kontakto ku e ekipo pasobra e por pasa tur ekipo na Boneiru. Tur. Bo kontakto mester bisa tende ki. Boso manda un lista ki e lista tin 30 hungadó, ta 18 mi mester. Nan ta bira dos mucha muhé por di nan sa ken nan ta tuma kontakto ku entrenador, ku dirigente, ese nan ei tin ku hasi nan huiswerk rápido mand'é. Ta p'esei bo tin 90 minüt, ta pa bo kontrolá segun regla. Awor aki Luti Valentin mi a bisa bo, segun regla bo tin e 90 minuut pa bo kontrola si e kos ta bon of e no ta bon segun regla. Anto esei no a pasa. Despues a bini ora ku ta kuminsá, ta djadumingu shetor, bo ta haña ku computer a jam. Na momento ku computer a jam. Einan bo mester tin plan B. Bo por hasi dos kos, esei ta mi pensamentu, bo por hasi dos kos. Bo por yena e kos ei handmatig hunga e wega, paso ta rèfri ta atei, hungadó ta atei, tur hende ta atei. Bo ta hunga e wega, bo ta yena e kosnan handmatig, pasobra semper nos a yena nan handmatig. Anto despues e wega bo ta sinta ku e dos damitanan di ariba Peru, ora computer bin bij, computer lanta for e soño, mi sa ka fuma computer ta ta, anto einanan bo ta bini ku e e e lista korekto yená den e e computer. Ta opshon unu. Opshon dos, bo por bisa, Mi ta mi ta stak e wega, mi ta para e wega, mi mi ta proponé otro un fecha. Awor, na momento ku mi a tende ko'i ta djaluna mainta, mesora ami su reakshon ta ta, Bo no por bisa ku Peru a perde e wega? Bo no por bis'é, pasobra bo tabata tin un fayo den computer. Fayo riba fayo riba fayo riba fayo. Tur cos tabata lose, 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 lose situation. N ta tin cuenta di win, lose ni lose, win. Lose, perde, perde, perde. Tur tabata robes. Anto bo ta hala un liña, bo ta bisa ok, e wega. Ta p'esey FFB, directiva di FFB a bisa nos ta bai hunga e wega riba otro un fecha. Pasobra bon por bisa ta falta di ariba Peru so. Ta falta. Anto e damitanan ey ami a recomenda FFB pa yuda nan. Nan ta papia spaño y tin otro un cos tambe cu mi ta kere cu nos tur por brua cune. Tur hende, nos ta humano. Dor cu ne sistema ta traha via Hulanda, tin un par, esey ta cosnan mas cu mi a tende, anto bo por haña un tijdverschil, bo por haña un diferencia den tempo, mi por wak seis or lugar di tardi lugar, amo ta ta te dies dos or o dies un or djanochi na Hulanda, mi ta robes e ora y yuene ma, bon, mi ta kere cu ne sistemanan ta automatico si, pero bo tin tog ta un punto di tene cuenta cune. Anto esey mi ta kere cu tanto FFB cu tur su reglanan, tanto ariba Peru cu tur laat nos bisa falta di saber de reglanan, awor aki nan mester bisa nos e cos aki no ta bay pasa mas, e dos damitanan boso mester yama nan. Splika nan direct. Anto, ey, tende ki, Ibi, wanneer bo a bisa mi a traha meneer di skol, bo sa kuantu mucha mi ta yuda ku ta no ta kumpli ku regla, purba dirigí nan, hinka nan den regla? Nos no ta, nos no ta profeshonal. Pasobra si nos ta profeshonal, tur hende tin sèn, bo ta bisa e ekipo ey mi ta straf bo tantu sèn. Pero nos ta amateur. Awor ke mi ta usa e palabra nos ta amateur, nos tin ku yuda otro, nos tin ku guia otro. Anto un kos si hopi ekipo ke. Tur ekipo ta ta skonde awor aki, pero nan ke saka tres punto ku hinka bòshi gol riba riba Peru si. Pero ora di saka man yuda nan, yu hende ta hasié. Anto ami ta aki na nan pa pidi i duna pensamentu kon nos tin ku aktua pa yega huntu. Shownan, ora bai laga nos, eigenlijk e lokual ku mi ta ke papia hopi great awe, mi no a haña e chèns pa hasié. Mañan ku Dios ke mi ta bin uitgebreid riba dje i resultadonan di Champions League. Shownan, Masha masha danki pa a skucha mi tur e hendenan ku tin e reakshonnan tremendo. Un felis atardi te mañan ku Dios su poder. Ora di come, ora di come, ora di buta algo den stoma, shonnan, pa nos haña energia, pa nos sigui p'e sobra di dia, p'esnan ku ta traha. Esnan ku ta hasi bon trabou pa nos Boneiru shonnan, esei ta nifiká ku bo mester ta seka Omiras. Seka Omiras einanan bo ta haña awe, bo tin rabu di baka stobá, hòmber esta dushe kos ei ta, chicken cutlet, tambe tin kolo stobá shonnan, hisu, awe bo mester ta na Omiras sigur sigur. Tur esakinan bo por haña sea ku aros blanku, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá òf machiká. Anto esun machiká ei bo no ta hañ'é limpi limpi, bo ta hañ'é shushá. Bo ta hañ'é shushá ku e kos bèrdè ya, e kos bèrdè ku ta e spinasi, e pòpòi ei. Mira aki, e kos ei ta super dushi, duna bo forsa shonnan. Ta p'esei bo mester ta einanan. Tan tin tambe tur esaki bo ta haña tambe ku aros blanku, aros moro, tur eseinan. I tambe nan tin lomito, nan tin galiña, nan tin pork chop, tur eseinan hasá. Tambe bo por pidi nan. Bo ta haña tambe kuné e yerba ke men di kuné salada bèrdè, tambe e salada her òf e bèrdura herebé. I tur esakinan bo por dal na number telefon shete ochenta binti ocho ochenta of shete nuebe seis trinta i ocho sero dos. Anto kòrda shonnan, temporada di Pasku, temporada a drenta kaminda ku nan tin tur dia, tur mainta. Kòrda ku nan tin tambe pan ku ham di Pasku tur mainta pa ocho dòler so so. Pasa bestèl bo partinan i nan tin nan Christmas menu dia 25 di desèmber. Bo mesa di diesunor pa dos or nan tin nan galiña hent'é yená na fòrnu, ham di Pasku, Hesus sea Christmas rice, esei mi no sa ta kua pero mi tin gana di purbe, salada di batata, ai tuche, 75 dòler pa bo pakete di kuater. Mira aki, shonnan, bo ta hasi bo pedido na number telefon shete ochenta, binti ocho ochenta. Tur kos nan tin. Ora bo bel enanan, bo ta haña tur kos. Tambe nan ta deliver e kuminda pa bo. E kuminda ta wòrdu deliver dor di EIAA Transport. Ser, bo ta yama na number telefon plus sinku dos bia nuebe shete nuebe seis binti ocho 26, Kòrda ku bo tin ku paga e e transporte si no. No lubidá ku bo tin ku paga e transporte pa trese e kuminda te kaminda ku bo ta. Ke men di esei ta o mi ras. Tambe nos tin huntu ku nos nos sponsornan ku ta. Bo mesa ku ta Wing, Wing, Wing di Punta Blanco Chicken Farm. Wing, Wing ta ofresé bo tres galiña pa solamente dies dòler. I tambe nan tin nan webunan den tur establamentu di Boneiru. Bo mesa yega, yega, Wing, Wing, Wing webu di Punta Blanco Chicken Farm. Wing bo ta hañ'é na number telefon shete, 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 sinkuenta. Dies dos, amo laki nek, windi kòrda shonnan ku tin kumpra kos serka empresanan lokal, kòrda sostené nan. Nos tin ku nos Obersi Group Bonaire, nan ta situá riba Kaya Grandi, telefon shete djeshete, 87 41. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopí, tambe si bo ke traha kualke, kualke avir, potret, hasi grandi, hasi chikitu, tur, tur bo mester ta seka Obersi Group. Hey, container pega na unda? Esey mi no sa. Foe mi cuenta. Mira aki, bo ta mand'é na Ro Cargo Services, bo ta bisa, eynan bo mester ta. Cu ta keda na Boneiru, situa riba caya Industria 12. Nan numero telefon ta shete djeshete seis sinku sero dos. Nan ta yuda bo trece bo carga, bo container, kico cu bo tin di carga, te Boneiru liber liber limpi limpi e ta yega. Shonan, tambe nos tin huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy ta ofresé bo. 24 ora di dia for di shetor te den oranan lat di anochi di djadumingu te djadumingu manera bo sa e servisio ta chupa berput tambe laba bakinan grandi shonan tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer, yama nan yama nan na number di telefon 786 25 55 785 37 03 700 64 79. E e telefon a kibra, telefon su pantaya bira pretu, telefon ta su pantaya ta yen, manera bo sa kasi spera asina aki, yen yen crash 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 aki ku bo no por lesa nada. Úniko kaminda ku bo mester ta, bo mester ta na iFix Technology. Na iFix Technology nan ta sintua na hanchi Ambuana, nan ta ofresé bo tur marka di telefon i iPad i tambe ta drecha tur telefon, tur i bende tambe. Un bo mester yama nan na number di telefon 786 33 33. iFix Technology. Anto tambe, shonan, december ta den curpa aki. Fin di aña ta yegando. Fin di aña ta yegando ta nifica cu nos tin cu bay manda fucu bay. Anto ora cu bo bay manda fucu bay, bo mester ta seca Rey Fireworks. Rey Fireworks tin tres locacion, uno na Rincon, Den su kunuku banda di Stadion Antonio Trinidad esei tur hende nos a verhuis pa motibunan di reglanan nobo ku tin. Nos tin nos ta na stadion, parkeerplaats di stadion, ora bo drenta bira bai pariba, no wak otro banda pasobra pariba rei ta banda di un un establamiento ku mi por bisa awor aki, pero bo bia yina nan bo ta haña rei na lugá di kustumber. Caribe Laundry. Anyhow, no cha por forsa mi, pero Feliciano no ke pa no bisa. Pero anto bo tin tambe, bo tin mi di tres sa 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 okay. Kaminda labe paña mas limpi, sa sa. Nochi dreche pa mi. Danki Nochi. Mira aki, tambe mi ta bai Mamporia Putu, Nieuw Amsterdam, Tanki Amor, oh ta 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 Tanki Amor toch, Nochi? Tanki Amor, Pos di Amor. Pos di Amor, tur esei na e barionan plus un pida di di Niki Boko pariba, no tin mester di sali for e kas mas pasobra rei ta bin te den bo kurá e ta bende bo vuurwerk. Esei ta na Les Indian Ball Park. Einan nan bo ta haña mi di tres tent. Esei mi a bai special pa Mamporia Puto Nieuw Amsterdam ku Tanki amor ke me pos di amor anto esei mi tei einan ku Dios su poder shonnan mi ta keda te aki te mañan ku Dios su poder. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora mainta te ku sinku or djatardi. Omiras ta bende bo for di shete ora mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 17 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Yupi! Awaseru! Nos sanguri dengue, zika i chikungunya ta e fiesta pone webo! Aha, pone webo den kos no tapá ku awa den, mane tayer, cup, boter, potoshi den kurá. Kita nan si bon ke nos pone webu. Nos por pika bo duna bo dengue, zika òf chikungunya. Awaseru kai kai! Wak pa bo no yora malai! Bo ke sa mas? Bishita www.bonairegov.com slash sangura. Esaki ta un mensahe di GGD Boneiru. Boneiru, E container cu productonan di limpiesa a yega directamente fo'i Republica Dominicana. Probecha dje prijsnan di e oferta cu tin tur e dianan aki. Desinfectante pa vloer, un galon pa solamente tres dollar cincuenta of ca di seis pa 21 dollar. Mei galon pa un dollar 75 of un caha di seis pa dies dollar 50. Clorox Axel grandi tres dollar 50 of caha di seis pa 21 dollar. Chikitu un dollar 75 of seis pa dies dollar 50. Suavisante di shen ons solamente pa seis dollar 50. Habon pa laba tayó 12 ons pa un dollar of caha di 24 pa 20 dollar 64. 26 ons pa dos dollar 35 of caha di 12 pa 28 dollar 20. Detergente Axel di sinku liber solamente dies dollar. Pronto lo yega otro container cu mas producto pa bo. Pa mas informacion yama Bonaire Energy Company BV na seis nuebe shete, 25 13 of pasa personalmente na Caya Somontuno 31. Don Rafael Santana t'ey pa sirbi bo pura prome cu nan caba. Danki pa a scucha nos, boso aporte bal un miyon di danki. Oh bon Señor nos Dios, tira bendicion pa Boneiru y Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta desea boso nan tur un felis Pascu y un prospero aña nobo. Aña cu ta bini nos lo sigui sirbi boso tur cu mes cariño y amor, tambe cu hopi bendicion. Bos di Boneiru. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai. dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars nuebe di december. Awe nos tin como invitado dos persona special cu a capta nan na mi ame nan historia, ta un historia asina interesante mi a bisa ta bon pa nos trece nan pa nos intercambia, combersa di un manera abri y ta trata mi ta laga nan mes introduci nan mes di ken nan ta. Yunanan ta bin, ya nos ta mesora nan background. Bon tardi, bon tardi, bon bini serka nos. Ami konosé David, e nòmber ta Indra. Indra. Pero nan ta bin introdusí nan mes. Mi dilanti. Bon tardi, señora Nochi Willem. I bon tardi. Nochi, mas fásil. Ok. Nochi, nos ta mas fásil. Bon, bon tardi Nochi i bon tardi na oyentenan i radio escuchanan i televidentenan. I ban di dje? Bon tardi Nochi Willem. Si. Aki ta Indra Siliey. Ok. Mi prome pregunta ora mi tin guest nobo ta, ken ta David? Nou, bon, David Eusener ta un mucha di Boneiru, un boneriano puro seba. Na, mi ta mucha di Tera Kora, mi mama ta di Tera Kora i mi papa ta di Rincon. I mi a wòrdu lantá na e bario Rincon, òf sòri, na bario di Tera Kora, pero mi ta bai hopi na Rincon tambe den weekend. Mi ta bai seka mi prima ku primanan na Rincon, dus mi ta banda banda mi ta. Bo, pero Tera Kora ta di di Rincon a sali bin fin biba Tera Kora. Exactamente, nos eki nan mester bisa. Kebera iso ese keda ya. Exactamente. No pa e taki nan bin. Exactamente, si, si, korekto. I bo background profeshonal? Si, mi background ta ku for di dieseis aña anochi mi a mi ya mi tin un tio grandi den den mekaniko di auto i kos asina e kos a atrae mi. I na Bonaire tempu ei no tabatin mecanico di auto na scol, na FCMB, ma ya mi tin cu bay Corsou. Ok. I na Bai Corsou. amba scol Corsou. Exactamente. Mi a bay Sint Joseph na Corsou i mi a caba mi scol einan, mi core net na e examen klas e meneer a bisa nan, bisa nos cu ey si bosnan ke boso haci examen aki bon, den futuro bosnan por bay Hulanda i drenta den aviacion. Ok. E cu a keda semper den mi mente, pero mi a bin bek caba scol, mi a bin bek Bonaire i traha. I asina i despues a bole bai Kòrsou, mi tin un nemorada einan i despues nos a bin huntu Boneiru i di Boneiru nos a haña un yu i djei nos a nos a emigrá bai Hulanda pasobra e me e kos a keda den mi mente pa bai den den aviashon i esei mi a logra esei i awoki mi por bisa gratamente mi tin bintiseis aña den aviashon. De mekanis, mekaniko Sí, di avion. sí. Awoki sí wel, mi a kuminsá di chikitu, Natural. krese bai, anto awor ki mi ta un inspektor di aviashon, awor ki na, mi ta di e di dos boneriano sintá na e stul na Kòrsou komo un inspektor di aviashon. Ki dia bo ta bin aki? No, esei No, sí. no, mi ta kòrda, Sí, sí. destino lo. Eksakto, destino lo guia ki dia lo mi yega kas bèk. Tur tipo di avion? Sí, sí, nos ta inspektá tur tipo, komo inspektor bo ta haña trainingnan pa riba tur tipo di riba avion ku bo por ama. Dus di motor, di jet, di jet. Eksaktamente. Ja, mi tambe mi a traha den a militar, di tambe mi tin konosementu di militar. Sí, oké. Banda dje Indra, ken ta Indra? Ken ta Indra? Semper nan gusta bin ku e pregunta ei, no? Sí. Nan gusta sa bo selashi. Sí. Mi ta nase di tata boneriano, mama di Kòrsou. M'a nase na Kòrsou, pero for di chikitu mi a bin Boneiru, kuater aña asina, dus mi a lanta akinan na Boneiru. M'a krese, m'a studia akinan na Boneiru, m'a bai studia na Hulanda komo trahadó sosial. Mi a bini bèk, mi a traha un par di aña akinanan. Mi a kasa ku un meneer venezolano. Nos tin tres yu. No, mi a bai dieseis aña pasá, mi a imigrá bai Bélgika. Bélgika, oké. Sí. I aktualmente mi ta akinan bèk na Boneiru. Mi a bin establesé bèk. Oké. Hopi bunita. I bo ta trahando aki na Boneiru kaba? Den, den bo área di trabou social? Ainda no. Ainda no. Mi tin nuebe luna ongeveer ku mi a yega bèk. Ora bo usa Bélgika, un kos a dal mi kabes, masha rápido ku aki rato nos ta papia riba dje. Sí. Nan ta bisa of a lesa ku e rei Leopoldo di Bèlgika tabata e lei di mas kruel ku katibonan afrikano. Klòp. Ta klòp, no? Klòp. Bo e historia ta konosí na Bèlgika? Ta konosí na Bèlgia, E si. parke tambe kaminda tabata eksponé e katibu. Mi no a bishita esei nunka, pero Bo komo sa? Mi no sa. Ah, ta di su curiosidad. Sí, sí, no. Pero mi ta tin oportunidad sí di traha cu descendientenan direct di Africa na Belgica den un asielzoekerscentrum. Ok. Sí, mi a traha un par di luna enanan y loke cu mi a experiencia ta e hopi relacion cultural, moral. I étika ku nos ku Bo a ku sinti e ami tin vibrashon ei? ku mi tin ku nan. Bo a sinti e Ante vibrashon? tabata hopi bunita pa a eksperensiá, sí. Usando e palabra Afrika bo a yega na e tema. Diaspora afrikano. Korekto. Ta bon pa bo splika David kiko e palabra ta nifiká, ke e ta kontené. Ok. Danki Nochi pa e pregunta. Diaspora Africa Foundation, Bonaire Diaspora Africa Foundation, nos a wòrdu fundá dia dies di novèmber último, des mañana ta nèt un luna. Ok, nèt dia Catalina. Exactamente, esey den mi curiosidad door mi tur mi researchnan cu mi a haci mi bin topa e fecha ey mi di no esey ta un bunita fecha cu nos por Pone riba dje. Exactamente, esey nos a funda nos nos fundacion riba esey y francamente nochi manera mi bisa nochi mi ta bibando na Corsou y mi ta haciendo hopi research basi research den mi famia mes traha un par di famia y esey haciendo tur eseynan e cos di mi bisa e coma cu Hulanda a pone nan. Mi mi mes a kuminsá bini para ku ey tin hopi kos similar ku a besi ku ne ta pasando awor aki nan. Anto e nan kuminsá bin wak ey kiko na unda nos ta pega. Kiko ta e problema ku nos no por sigui move on na modo di bisa pa ku nos Ku e pasado ku nos ta tin. Eksaktamente. Anto e nan mi a. E eigenlijk bo bo ta usando e pasado pa buska afó di kon nos keda pegá. Exactamente. Anto pa nos move on. Pasobra muchu ku nos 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 pasado tin un pasado nos por mester bai papia di bichi ta hopi cruel. Anto e awor ki e momento ki ta yega pa nos por kohe e e pasado ei pa nos sigui padilanti. No keda un ròl di víktima so. Exactamente. Exactamente. Esei netamente awor e mi di ku ta a yega e momento pa nos bin ku fundashon. I e fundashon ei sali pa nos desendiente afrikanonan na Boneiru akinan. Ora mi tende sali pa desendiente afrikanonan, kiko, a lei por esaki aki, kiko bo sa mes a analisá ku ta strobando nos? El a bis'é bon den palabra ku nos tin bia kisas nos keda ku un eròl di víktima, nos tin miedu, nos kier sa ku nos kosnan ta ménos, pero kiko bo sa mes a analisá? Un di e kosnan ta ku nos a haña mei den nos genanan, nos gena, den nos genanan, Nos DNA. Sí, nos DNA, di prent ku nos no ta bon. Nos antecedente, ke men di nos antepasadonan, no ta bon. Dikon? Pasobra nan a kuele Bolte pa nos no mira nos propio realidad. Cu mi bay bek cu mi mira, mi sa con nos hendenan tabata, nos antepasadonan tabata balente. Dicon nan a bay Africa bay bay saca nos fijaynan? Pasobra nos ta hendenan fuerte, cu forsa. Fisicamente. Fisicamente, claro. Anto, esey no so tampoco, pero mentalmente tambe. Pa nos por a. Pasa den tur e trayectorianan aki yega te kinanan, nos ta hendenan mentalmente hopi fuerte. Anto esey ta algo cu nos tin cu balorisa di nos mes. E forsa cu nos tabata tin corporalmente y mental, si, y mentalmente tambe. Pa nan por a domina nos, Nan mester a kuere bolte bisa ku ta nan ta esnan fuerte i inteligente enzovoort enzovoort. Anto nan a hinka den nos e negativismo ku nos tin te ku awe. Por ehempel algu masha simpel ku ku nos a tende, ah ba kasa pa drecha famia. Ta un kos ku nos tur sa to. Pa drecha rasa, si. Ta mes como ta cabritu. Ta cabritu sa drecha rasa. Si, echt. Ta dis pa nan a kibra nos, pa nan por a sigui usa nos, pa nan por bai dilanti. Si. Pero no ta kos di nos. Nos tres palabra. Nan a hinka den nos, nos no ta nada, nos no tin nada, y nos no por nada. Por nada, exacto. E por ey. E por de laatste. Exactamente. E por ey. Ta hopi fuerte den nos. Exacto. Si. Y paso awor aki mes bo ta mira hopi bia, por ehempel dor ku nos ta relashoná ku Hulanda, nos ta bisa ki ta ta nan ta kuida nos, en bes di nan realisá ku ta nos mes forsa pa komprende. Ok, mi ta bisa un rato aserka bo, bo a bisa pali famia. Si, korekto. Anto bo a bisa bo promé ku promé ku e radio programa bo a topa un video di un persona, meneer Vulling, ku tabata splika kuater motibu dikon Nos ta topa nomber, anto el a usa prome pasobra e ta mará na e shon mes, e ta ta usa su fam, pasobra a bisa registrá e katibu ora ora el a bira liber, el a bisa Kalkhoven el a hasié, pero nos ta bòlta tambe, Schotborg bira Borschot, Serous ta bira di Suarez, si, na Aruba tambe Oduber, Duberó. El a bisa, e ta mará na un kos, koko, famia koko, esei koko, wil. E ta mará na komportashon, el a bisa, sea bon òf malu. Nos mes ta konosé loke yama goed gedrag. Exactamente. Anto ora e ta negativo ta lòmp, esei ta flo, ta lòmp. Lòmp. Anto di tres ku ta esun di mas usabel di nan ta ta usa nòmber di e mama di e katibu. Exacto. Leucadia. Des ora mi lo bia persona bo Eusenia. No, un pregunta, nochi mi a bai hasi research nan tambe. Mi sa mi hasi hopi ora. Eigenlijk di bo ta denter robes no, Silié ku Alice. Alice Silié, ta ta di Bolt. Di Bolt, ok. Alice ta yu di e shon, anto Silié ta yu di e ta bira yu di e shon pero Di katibu. Katibu, si. Si, den mi oral onderzoeknan, papiando ku famianan, lokual ku mi a bin komprendé di den mi den mi oral gesprek ku mi hendenan, ku mi fam Eusenia ta bin dor di e nos nos famia e tempu ei despues di binti aña ku e nos wòrdu abolishon, si, nos famia a wòrdu pone, mi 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 papa, su mi opa, su grandinan. A wòrdu pone boi un wòrdu un seur. Oké. Un seur, segun mi seur ta bin di Spaña. Oké. Anto nos haña e nòmber di e seur. Di e seur, si, oké. Ku ta Eusenia. Oké, bueno ami ku e mi wela, su nòmber dilanti ta Lodowica, pero su fam tabata Celestina, su fam. Dus e Celestina tambe ta nòmber di hende muhé. Bo tin Martina, anto e bo tin Leucadia. Bo tin awoki esunnan ku ta bin bale bakuna. Bakuna, eksakto. Dus oké. Pues. Tabata un curiosidad cu nan mester duna un nomber. Anto einan tambe mi ke yega cerca bo di diaspora. Mi tabata purba yega na busca mi pali famia. Mi ta yega te na tata di mi tata, diesocho pico. Pero djei mi ta pega dimas. Pasobra nos no ta di nomber. Mi por busca riba fam. Si mi busca riba fam Willem, E ta pega. Pasobra mi ta magina mi ku mi bis mi tatara tatara awela si e ta di Afrika su nòmber lo ta Lumumba. Exactamente. Nan a duna e nòmber hulandes i a mi Johan. Ta lokual ku pasa hopi. Oke. Kon kon leu bo por a yega pa bo sa mira e vinkulo di famia di bo santu? Si, lokual ku mi por bisa ta den mi parti Si, si, natural, lógiko. Kada persona, manera ami mes tambe mi a yega na te na mama di mi opa su tata. Mama di opa ta tatara tartarawela. Juist, ku e señora ei, ta un señora, e tabata un un esklabo. Oké. Ten, anto despues dje nan bèrdat bo no por sigui haña rut. Kiko a pasa tambe manera hopi interesante nochi ku bo ta haña ku e e e shownan tabata kambia e nòmbernan hopi, hè. Ku e mesun persona ei por tin diferente yu. Oké. E señora ei ta ta diferente yu, ke manera diferente, e ta mama di diferente hende, pero nan ta kambia e nòmbernan. Mi no bisa na ki momento, pero e nòmbernan ta wòrdu kambiá hopi. Dus ora ora mi a wak den e registro, e señora ei ku ta mama di mi grootopa, Su mama, si. juist, ku e persona ei ta kom hopi for riba e lista ei ku mi a haña. Korekto. Mira. A komprendé. Anto e ora ei bo ta bo por a saka afó ku ta ta e liña ei ta di bo. Eksaktamente. Pero e promé ku ne bo. Promé ku ne bo no bo no ta haña bo no ta haña nada mas. Ke men e hendenan ku ta bisa no no pa mi deskualifiká no hende pero un hende bisa si pero ami ta kier sa ku mi ta bini di Nigeria òf ami ta bini di nan sa benta nòmbernan di ku sa tin di Afrika mi ta kòrda tur for mi kabes. Si. Gre gre sui bano a bai asta bai bishita ku na Ghana. Eksakto. Con con nan ta hasi pone li? Mi ta acorda juffrouw defunto Joyceline Clementina ta a bishita. Exacto, exacto. Mi ta con con ta hasi yega na e e e liña ei? Wak, esei den mi caso, en berdad anochi cu mi e liña einanan, wanneer mi bisa anochi mi a yega te na mama di mi grootopa. Si. Dus ami mes a hasi un DNA. Ok, ah bo a hasi DNA, Si, ok. mi a hasi un DNA, mi a manda e cosnan cu nan ta rekeri. Logico, si. Mi a manda laboratorium y einan den e DNA test a bin sali Saca afo. berdad Ku mi hende, ke mi hendenan ta bin di Nigeria i tambe di Burkina Faso. Oké. Ke meni den e gremio einanan mi hendenan, mi roots afrikano ta. Bo roots ta, oké. Eksaktamente. Ke men ku bo DNA si bo por yega basta leu. Eksaktamente, ku DNA bo por yega hopi leu. Si bo tin ku, ya, paga algu pa nan hasi e DNA test. Si? Na unda, e ta eksistí na Boneiru mes? No, esei bo tin ku hasi esei pafó. Pafó? Si, bo tin ku bai na Merka, i tin hopi di rònt mundu, na modo ami a bai, ami a skohe mas kòrtiku na Merka, i na Merka mi hasi e DNA test. Ida tambe bai den e direkshon? Awor aki mi ta bai. Bo ta bai pur, bo ta bai, bo ta bai hasi DNA. Si, pasobra dor di David aki mi a haña sa mas di dje, i mi ta bira hopi kurioso pa sa mas di mi mes. Ora bai a sa, kua e dos lugarnan pa bisa? Tabata Nigeria Nigeria? i Burkina Faso. Bo mes nunka bai anan? Ainda no. E di intenshon si sa. Intenshon ta si, si. Ok. Ta bo so hasi bo DNA. Eksakto. Awor, ta posibel ku na Boneiru, Kòrsou òf kaminda nan a trese e katibunan di di e isi, bo por tin famia otro tambe? Mi ta super, mi ta, mi ta. Ku kisas ku otro nòmber? Si. Si, wak, den e DNA test mes bo ta kuminsá krea un, un, bisa un band òf un palu, palu internashonal ku tur hendenan ku ta na mi rasa ku bo, ku bo tin esun bloedgroep na mori bisa, ku bo ta bo ta mira ku ey esaki tambe ta un afstammeling di mi famia. Ok, ah, E ta existi, bo e por ta mira. existi, si. Si, si, exactamente. Ok, hopi, hopi bunito, ok. Una bes ku bo sa, bo ta bai lesa, mi ta magina. Exacto, hopi lesamento, di hopi lesamento, di hopi research, bon ta ku nos tin internet ku bo por buska Si, hopi si, pa bo sa logiko. hopi, ya. Bo ta rekonosé ora bo lesa nan, si loke bo hasi kaba, bo ta rekonosé kustumbernan, tradishon, kosnan ku nos ta hasi aki? E a bisa di dje tambe. Sí, mi ta rekonosé hopi kos. Bo por duna algun ehèmpel? Ya, estilo di papia, estilo di hasi kosnan, i kushiná. Nos ta kushiná funchi kinan, ai nan ta kushiná algu otro, pero ta ta kome den bo funchi. Hariña. Hariña, eksaktamente. Bo ta lesa, bo ta mira, bo ta bisa, e ta kosnan similar ku nos tin aki nan tambe tin einan. Kaminda si bo funchi, sa bisa un un europeo ku ta mira ku e kos si ta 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 kos ku kumida pa be la Kumida pa bestia. Eksakto. Mi ta usa e kos bruto pero No mi ta hasié. No mi mester papia komo hende nan komprende. Eksaktamente, eksaktamente si. Si nos kondé nan ta komprende. Pero bo wak bek, bo bai lesa wak bo roots bek na Afrika ta hasi mesun kos. Anto einan bo ta mira ku ei tin bending. Oke, un pre un pregunta, ultimo sa bo sa mi yuda otro, mi tin problema. Nan a sklabisá nos, dus ta nan a kumpra nos. Pero hopi bia ta bisa ta nos mes ku nos mes. Den e sentido ku te rei òf bisa ta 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 mir'é komo negoshi bai kohe di otro di otro tribu bin bende òf bai te kisas te Oost Afrika krusa tur kos bin kuné. Kiko tin bèrdat ei den? Bo sa yuda otro, bo sa papia. Sí, vul aan, sí, dat is bo. Nou, lokual ku nos ta splika ta bèrdat, esei wak ta lokual ku tin skibí, ku nos e verhaalnan ku nos a haña awor mente pa tende i lesa, ta bèrdat ta ku hopi bon ta pa bo mes por analisá bo mes. Ku e wèsternnan ora nan yega Afrika, nta e ora ei nan ta kore buska hendenan. Ku nan ta yega ei nan kaba nan elimina. Nan ta yega ei nan kaba einanan. Dus ku ta nos mes hendenan. A kue nan i pone nan i bende nan. Pa bende nan, si. Exactamente. Dus te ainda anochi, te asi generacion generacion, bo ta sinti con la mia me e bomba ta ta traiciona nos mes cu nos mes ta traiciona otro. Esey tambe ta un caracteristica di nos antepasado. Exactamente. Nos mes bende nos mes. Exactamente. Bay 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 haña un goed voetje seke shon. Juist. De fundo Chiro Emerenciana a conta mi un storia ke nan ta trece e shon bay un par di tabareto merdia. Okay. Un dje hombernan a dicidi fada hui fe e plantage bay afo cumpra un pistol. Ora el a bini bek e di pa libera su compañeronan e sa cu tur merdia nan ta trece shon. Okay. El a bay warda nan. Bini, des ke intencion duna nan e pistol pa nan mata e homber. Ora nan a duna e pistol e homber bai bini den e nochi a duna nos e pistol pa mata bo. Wow, bo wak E ta e historia, pa dis mester di comprende ke mes ta bai hiba, hiba trece. Hiba trece, exactamente. I te den mundo djawe tin nos bo tin amplio ehempel ku e practica ei ta sucede ke Dubai. E ta sucede ke Dubai, ok. Exactamente. Awor ta bin e reto duro, konta esaki. Ta p'esei un parti di nos organisashon ta fiha riba e palabra ku ta yama healing na ingles, Kura, sanamentu. Nos tin un pasado ku ta un herida grandi. Nos tin hopi kos negatif ku nos a bin kuné te ku awe. E kosnan ei no ta bai un dos tres, pasobra nan ta den nos DNA. Nos a nase ku nan. Entonces, un parti hopi importante, sa bo pasado. Aseptá bo pasado. Aseptá bo lugá di herkomst. Ta orguyoso di ta ken bo ta. M'a bin di Afrika, mi ta orguyoso di ta di Afrika. Ku tempu m'a desorayá bira karibense. Pero mi roots ta bin di ayanan, tayanan. Ser orguyoso djesei, asept'é, Ante ora ei bo por traha riba bo sanashon. Una bes ku bo kuminsá komprondé kiko ta pasa, bo por sana bo mes, bo por kuminsá desaroyá riba e fundeshi ku a wòrdu poné ku ta nos pasado. Ok. Sí, sí. Si mi skuch'é sana, permití mi formulá pa diskushon. Bo por hasi dos manera. Bo primero bo ta bisa lanta den bo mes bo autoestima, bo auto orguyo, bo auto balorisa, tin hende ta us'é ta bisa no mi tin ku bringa kontra esun ku a dominá mi. Dus kiko kiko ta un kombinashon? Laat mi ku e Bonaire, laat mi ku e Antias. Nos ta haña oportunidat na 54 kuarenta pa nos lòs for di nos mama tera pa e buska nos mes destino, haña nos mes resi. Nos no ta hasié. Aruba ta haña un chèns, nan ta bis'é, pero a yega un momento nan ta bisa, mi no ta hasié. Na dies, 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 tur e ta haña un chèns atrobe, nos aki ta bai mas serka di nan atrobe. No ku mi ta tuma no na malu, pero mi ta konstatá e echosnan. Awor ku nos ta den dje, nos ta sinti preshon lòs for di e echo di di sèn, ku nan ta duna sèn, kese hopi hende ta kere esei ta bo ta mira ku obviamente e rosea, e preshon, e forma di ta, ta otro. Hopi hende ta kontentu. Maske nan tin bon penshon ku nan a sè, pero nan ta kontentu pasobra nan ta sinti mi ta mi ta estranhero den mi mes lugá un kaminda. Nan di mas ku e bisa. Nan di, nan ka nos bis'é manera nos hopi hende ta miedu di bis'é. P'esei mi pregunta ta, kon nan ta para riba bo mes? Mi ta kòrda un kant un story ku yama Lanta Para Watapana, pasobra e señora Uchi tambe tin un poesia masha bunita di Di pero no di Watapana, di esun Guayacá, con duro e ta. Cua di nan nos mester scoge, lanta para of bringa? Bringa, bringa sigur cu no. Bringa, nos mira caba con si nos bay bringa, con toch wel e, nos bisa e. Forsa? Si, e e colonizador. Si, si. Nos usa e palabra colonizador. Si, si, ta cierto. E tin e sak bon con pa. Kaba ku nos. Na mi palabra. Kaba e forma di bringamente nos a mira ku no ta e no ta yuda nos. E pelea perdí. E pelea perdí. Dus nos tin ku bai usa awor ki nan ku hopi di nos ama ku tur rèspèt no chi wak mundialmente Afrika awor ki ta un booming. Afrika ta ta dominá awor ki. Ku hopi di nos desendientenan si nos ta diaspora salí for Afrika den Karibe o rònt mundu nos nos ta hendenan inteligente. Anto e inteligensia ku nos tin awor ki nos tin bai bisa uni huntu usa nos forsa di union. I awor ki nos tur sa ku manera mi bisa nos a bisa e guera nos no a gana e guera ei di bringa ku forsa nos tin bai usa nos manera mi kolega Indra bisa e e duru sabiduria ku nos tin kon pa nos bai na mi usa gana e guera. Ok no si mi ta komprende e gana e guera no den sentido negativo. No exactamente no guera pa guera fiskal si fisico mental espiritual si mi ta komprende. Bo ta komparti? Mi ta komparti shen por shento. Kaminda ku nos mester yega ta di ta uní. Nos mester uní. Nos mester forma un bloke sólido pa nos por kana e kaminda pa yega na pa trese e komprenshon tambe no na nos kolianisiador ku kos tin ku kambia. Kos ta bai diferente. Pasobra e e ta bai di dos banda no. Di nos banda nos tine den nos DNA. E tur e negativismo ku nos a Bin kuné. I nos tin positivismo tambe, pero e otro ta mas fuerte. Di e otro un banda, E tambe tin e. e kolonismonan, nan desendensianan tambe tin fuerte den nan DNA e sistema ku nan ta trata Nan ta nos. superior. Si. Ke men di tur dos banda e kos ta ei. Si, oke. Ke men di nos aki ku ta birando, ku mester bira konsiente di nos pasado, nos mester sané. Nos mester hiba e konsiensia ei tambe na e otro partido, pa nan tambe por yega riba e mesun nivel di komprenshon ku nos. Anto asina ei bo ta sana abo, pero bo ta sana tambe un otro grupo ku ta bai ta positivo den, bueno, den humanidat, no? Dus, einan bo por bo por gana hopi mas. Ku ku bo bai ku un lucha di di Guera di físico. Ya, Físico. na Kore ku nan mera No, esei ta Feliciano destrukshon yega so. bisa Portugal si a siebo no, no Portugal, esun di Angola siebo nan kore ku portuguesnan for di for di Angola. Saka nan homo afó. E pensei ta un sistema ku a funshoná e tempu ei. Pa nan bira ya manté esei ta e sistema, e ta bai. No, nos a mira den práktika ku e sistema ei no ta traha. Pa nos sigur ku no. Nos no tin un army na mor, un army ku por bisa ku por bai bringa pa nos. Korekto. Nos no bo, nos no ni pensa den e direkshon ei. Lokual ku mi ke bisa ta anochi ta ku bo wak Hulanda mes, nos ku e kolonisador ku nos a bai dje ketu bai akinan na kasi kuatroshen años, ku Nan tambe tabata kolonisá. Sí. Ou di Spaña. Spaña, sí. Te nan ta kant'é. Ta rei di Spaña nan ta ora, sí. Exactamente. Ke men di e práktika ku nan ta bezig kuné ku nos awor aki nan, ta den nan DNA tambe. Sí, sí, So sí. esei nos tin ku wak ku nos por kambia esei bisa nan ku no, nos no ta bai. Nos nos no ta, laat me usa e palabra, apseptá e forma ei. Ok, ba Nos nos ke bai uni huntu, nos mes hende, mester nos nos fundashon Bonaire Diaspora Sur Afrika, nos ke uni huntu pa huntu nos bai bin ku un kambio. Ok. So e e e kos si bo no gané, bo No, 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 mi ta bo mester uni. Awor, tin un kos ku ta bisa, ehèmpel ta mas ta ta kuminsá papia mas ku ku papia òf ku skibi. Nos Continente mama ta Africa. Exacto. Pero e ta dunando nos e miho ehempel di ta sobresali, di ta kita e yugo cu e tamba a pasa den dje siglo y siglo. Hopi brigamento bou di otro, nan ta rico pero toch toch ta China ta drentando awor. Unda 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 nos tin ku pone esei den e historia? Ku Afrika lo keda semper un kontinente ku nan lo abusá di dje? Pasobra manera un hende a yega splika mi e manera ku nan a repartí Afrika ta nèt kontra naturalesa. Entonces e bisa si ta vertikal lo bai tur hende igual mesun huntu. Pero dor di partié horizontal nan brua tur sorti rasa ku otro ku bukuti ta bringa ku hutus. Kiko Afrika mes por hasi? Mi ta kòrda Gaddafi ku era bin ku su su storia nan a mat'é. Exacto. Awor ki tur ta lantando un basta basta fuerte. Exacto. Sa kuantu tempu e ta dura. Exacto. Kiko bo mes ta mira den esei? No, un bes mas mas. Lokual e kos ta kon un unidat. Semper ora ku Afrika, nochi mes a a menshoná algun di nan, Gaddafi, Nelson Mandela, awor ki nan nos tin Kapitan Ibrahim Touré, ku tur esnan ku ta purba na uni Afrika, bo ta haña ku manera nos bisa kaba den nos hendenan ku tin e bombanan ku no ta gusta pasobra nan ta stroba nan di Biba nan bida konfortabel ku nan tin. Eksaktamente. Anto einan nos tin ku wak ku nos tin un bes mas uni ta p'esei Afrika awor aki su gritu ta ku ey diasporanan rònt mundu bosnan bini kas bèk. Bini kas bèk no ta letterlijk figuurlijk bai biba enanan pero ta bai kon pa bin pa wak kon boso por yuda nos. Pasobra nan sa ku ey nos ta hendenan ku tin hopi kapasidat hopi nivel den tur area ku nan ta e gritu ta pa bin pa yuda nos. Anto esei ta saliendo for Afrika mes. Eksaktamente eksaktamente. Nan nan tabata pa yama nos te ku segun mi aña pasá the six the six region den Caribbean esei nan pafó di Afrika awor ki nan ta usa gewoon Puramente diaspora. Diaspora. Si. Nan ke papia ku e diasporanan di Afrika. Ok, laga nos bin ora bek kon e diasporanan den mi e region di Caribe, kon bo san ta ku otro den of nos ta ku otro den relashon? Ja, frankamente mi sa ku den Caribe tin un diaspora ta lantando grandi ora kinan. E ta, mi usa e palabra un tiki den e sistema di activista nan modo di bisa, pero nan ta bezig, bo tin ku lanta un grupo di forma einan. Si, si, pressure group. Exacto, nan ta bezig uniendo e bandanan. Nos tin hende den nos organisacion cu ta tin contacto cu nan y francamente bisa cu e grupo ta creciendo mas mas y mas den Caribe. Manera practico pa pa lanta e conciencia di nos hendenan pa loke bo acaba yama pa nan tin ta orguyoso di unda nan ta, su un instrumento cu ta excelencia, ta enseñansa. Tin pensá pa drenta den e kuríkulo di enseñansa pa einan fe chikitu kuminsá laga hende sa ki balor nos tabatin, tin i lo tin den futuro? Òf esei ta difísil? No, esei ta un di nos. Metanan? Sí, un di nos metanan ku nos ta bai traha riba dje, pero komo nos mes fundashon nos ta bai traha proyekto pa ku esei. Ma comprende cu enseñansa ya caba ta pensando riba esey tambe caba. Keme nan tambe ta trahando di nan banda pa trece e historia mas y mas cerca di nos muchanan y nos hobennan. Nos tambe tin mesun pensamento pero nos ta bay haci nos mes proyectonan banda di esey. Ok. Si. Con e conciencia ta na Boneiru? So ta aki bo sta lanta e fundacion. Exacto. Con e ta, con e acogida, con e recepcion ta den e pueblo. Mi ta kere, bo ta kere awor ki bo sta ta na radio natural. Mi ta, mi ta, mi ta verwacht cu ta mesora bo sta di tur hende, pero No. con e, con bo sta ta sinti e reaccion? No, e acogida ta bon. Francamente bisa cu tur hende bisa, ey, mi a mira bo, ey, mi a tende di bo, mi a tende di bo san fundacion, ki bo san ta para p'e? Anto bo ta sinti cu eynan tin e drang pa sa ken nos ta y tambe cu con nos por yuda nan. Ok. Pasobra, nan bisa, francamente, e grassroot di nos a keda gewoon pone un banda. Ok. Anto, nan ta sinti ku, ey, tin un hende ku por yuda nos, tin un akohida aki nan, tin un grupo ku lo por yuda nos. Nan ta hopi entusiasmá. Kon nos lo por yuda? Anto ya, manera mi bisa, mañana nos ta hasi neto luna ku nos a lanta. Sí, sí, Nos a fundá. sí, sí, sí. Mane nos tin. No, ta hopi, osea, osea ta baby ainda. Mi ta, mi ta Exactamente, comprende. exacto. Pero mi ta imaginá, Indra ka bisa bo tin un, entre otro, un proyekto di edukashon. Pero mi ta imaginá ku bosan ta bezig ta brainstorm kiko bosan por hasi pa trese bosan radio ta un sigur. Exacto. Kon mas trese bosan idea mas serka di e komunidat. Exacto. Esei si mi ta imaginá ku bosan ta brainstorm. Sigur. Bo ta, bo ta duna un pida dje kushina ei? No, si, frankamente bisa ku bèrdat nos a kabilanta, pero nos a hasi hopi den background kaba. Nos tin hopi kos den mente i nos tin proyektonan pa bai kuminsá den 2026. Nos no por divulgá No tur, nada lógiko, esei nan, lógiko. pero sa si ku nos lo bai ta den e ne grassroots. Oké. Nos lo bai ta den grassroots pa yuda elevá nos hendenan nan Konosementu. Sí. Na hulandes ta bisa bewustwording. Ja, sí, konsientisá nan. Eksaktamente. Einan nos ta bai yega i lo bai tin hopi proyekto den bini bisais pa ku Bonaire Diaspora of Afrika. Gusta of no gusta kon aki ta kosta sek. Sí. Bosan ta tin un organisashon internashonal for di Mama Afrika, pasobra Hulanda atrobe kolonisadó ta poniendo sèn awor aki, pero mi no sa ke ta kondishoné di kisas no publikamente, pero dor di eksigensianan ku al fin i al kabo Esei ta bin si, pero mi no sa, mi tin un manera un desconfiansa, ai por esi. Pues esei ta bon pa mi tine, pero loke mi kila bai bek di bosan, bosan tin ku haña fondo di un manera pa bosan por realisa bosan soño, bosan deseo, loke bosan ta lucha p'e. Korekto, nos ta un NGO, nos ta Non-Profit Governmental Organization, ke men nos ta risibi subsidie i tambe nos ta risibi nos ta hasi fundraising i tambe di tur otro forma. Bo sa lanta e stichting ofisial ku bo sa na Kamara di Komersio? Si, eksaktamente. Nos tin nos tin nos KVK statuto tur kos ofisialmente. Nos ta legalmente na Boneiru ku nos por handle amor komo fundashon. Dus esei ta korektamente ku nos ta bai drai ku subsidie, ku fondonan, ku donashonnan, ku hende ke hasi donashon. Nos mes a hasi te kaminda nos tur, nos grupo nos ta sinku membresia. Manera ami ami ta David Roseno, ami ta e presidente, nos tin señora Indra ku ta e visepresidente, nos tin señora Hein Koffie ta e sekretaria i tambe nos tin señora Solange Boezem. Siliey, ku ta nos tesorero, i nos tin señor Igmar, ku ta nos Igmar Siliey, ku ta nos lid di e. Miembro di e fundashon. Eksaktamente. Oké. Nos ei a pone nos. E fundeshi. Eksakto. Nos pone nos fundeshi, nos nos forsanan pa nos yega te kaminda ku nos ta. Oké, hopi bunita. Anto, hende ku ke duna un man, hende ku ke yuda, kiko nan mester hasi? Pasobra stichting no tin miembro. No. Dus kon kon nan tin ku. Wak riba nos nos tin un website ora kana riba ta Bonaire Diaspora punt org. Ma mira si. Si, anto riba esei nan tin un un parambula of un tabnan ku bo por manda un email of bo por yena ku bo bo por Un donante, donateur. Exactamente, bo por komuniká ku nos, nos lo Wak kon ki den ki manera bo por yuda duna man. Oké. Boso nan tin intencion di tene lezingnan, lekturanan di informashon anochi? Sigur, sigur. Esei ta un di nos puntonan kardinal pa nos por informá nos pueblo. Sí. Si bo no tin e leyzen, bo no por informá, bo no ta yega nunka minda, tòg? Oké, ma komo. Kema esei ta un di e puntonan sigur, sigur. Pa mi bin bèk loke ku Nacho a bisa awor ei over di supsidio di Hulanda. Supsidio di Hulanda Sí, ku nan ta, slavernijverleden ook, sí, no? Sí. ku nan ta pone Disponibel? disponibel i reglanan bastante tòg Poko difísil pa nos por din en proyekto. Nos eksperensia ta ku nan a duna bastante informashon kon pa hasi esei, nan a duna informashon kon nan tambe por yuda nos na yega na proyekto ku tur eseinan informashonnan i kon pa kumpli ku nan regelmentnan. Pero Eigenlijk e no ta dje difícil No ta ainda. difícil. No, no, no. I Pero mi complica nan no. desconfiansa no ta hustifica. No, mi no bisé, bisé E no ta, e no ta 100%. No, e un ser diplomático. Nan ta duna nos e ruimte, Sí. echt waar, e ruimte cu nos por dien un Mi project sa, in pasobra cu bo Lucia, por haña Lucia pasá. ta, ta, Lucia ta, su mama ta un Ta un diaspora fuerte. Sí. Exactamente, de Afrika. Exactamente. Sí. Si, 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 si papi di Afrika ta mamita. Exactamente. Dus mi tin conocimiento di pero en berdad, si ta asina, mi ta hopi contento. Con e tei y boso por haci uso di dje, pasobra ta pa un bon causa. Sigur, sigur. En abo den di bo directe omgeving, cu ta bo famia, bo rumannan. Nan ta konsiente ki bo ta hasiendo? Sí, mi famia nan ta konsiente. Mi mama. Bo tambe natural ta konta pa bo no? Nan tur ta hopi kontento ku ey por fin eigenlijk mirando mi estudio kua ta den aviashon ku ey nos ta kontento ku bo ta mishi ku e área e área ki área ki tambe si. So e área manera mi bisa kaba manera wòrdu lubidá. Da ku nos ey nos na kontra nos afrikano nos na di tur kos malu di nos parti afrikano a wòrdu bisa. Anto ku awor kinan ku tòg Nos grupo ta pone atencion cu ey no ta asina, no ta local cu nan pinta nos. Den mi parti di prima cu primonan tur ta. Sí, mi quier mira, bo tin bario raiz tur, ta Tera Cora y Rincon. Exactamente. Y den Camina e africanonan ta Sí, mi bisa, e nan ta bo ta bon ricibi ki idea. Exactamente, Pa duna sí, exactamente, sí. Ok, esey ta hopi importante pa bo sa Ku bo ta bezig ku ku algu ku ta biba den kurason dje nan. Eksakto, si. Ma hopi tempu nos ora lubidá, no? Si. Awor kinan, mi bisa, e plataforma kinan ta un, eigenlijk e diaspora ta un plataforma pa nos uni tur hende huntu. Esei ta nos nos main main goal, pa uni, e unidat ei mester ta ei pa prepará nos whatever kom, no por di bisa ku nos ta prepará pa make it move. Como nos bisa africano, por ta cu nos por pensa cu africanonan tiene tin tin partij cu semper por bin vertiki nan. Como laga si. Ta nos mester tin e conexion cu nan. Como laga si. No, no. Semper a a bisa no Africa ta ta malo, no. Tin tin milonarionan, bilonarionan, eigenaarnan por ta ta sa sa ta di nos. Exactamente, e ta materia cu tin. Exactamente. Africa no mundo no por draai sin Africa. No, correcto. Africa ta gewoon booming, Africa awor ki nos tin cu prepara nos mes pa E booming ku lo bai bini, ku nos ta ready p'e. Unda esei ta netamente ta ku nos tin ku kuminsá konsientisá nos pueblo pa prepará. Kambia nos pensamentu. Sí, nos ta muchu den, na mi mi palabra, comfort zone. Ya, sí, ya. I bo tin, bo tin, bosan ta mir'é komo un, un reto òf un, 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 tòg un bondat ku a lo largo di aña nos a. Diversifiká hopi, bo a mester bisa abo por ehempel ta yu Kòrsou o aki Benesolano. Mi ta kòrda Popo Morales poko tempu e bisa e sa mas kon papia di boneriano paso e ta mira un ñeto ku ta su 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 yu a kasa ku un aleman otro a bai Europa el a kasa ku un polako dus e rato bo papia di boneriano mas. E pregunta grandi dus e meskla ku ta sigui bai lo e stroba bo ta kere di bai bek den rootsnan? No, mi ta e no ta e no ta stroba pasobra aktualmente nos ta biba den e epoka nobo ya ku ta e epoka di unidat i nos ta mira kon mundu ta unu nos no ta biba riba eilandjes mas sin sa mas di otro Nos a bira unu. Anto ta asina tambe nos cultura ta demostr'é. Michelle, bo ke usa e rasa, e rasa africano como algo pa separa? Claro cu no. Ta mi rasa, e hulandes of e hulandes, e aleman por ehempel di segunda guera mundial, e ta uberras, e ta cabey blauw, ojo blauw, cabey manteca, te ta son ta uberras. Te esey ta idea. No ta esey ta idea. Nos no por haci ele tampoco pasobra E desaroyo di mundu no ta duna bo espasio pa hasiel mas. Sí, pasobra bo bo ta afrikano so mas. Bo no, bo no ta mas. Mundu a bira unu, nos tur a meskla. Anto awor aki nos ta mirando un boneriano nobo ku ta lantando. Anto nos proyektonan, pa mi bisa, No ta pa bo no por grense ban bisa ku ta ok aba nase kinan ta bo so ta dumi no e no ta bai e ta pa nos pueblo boneriano ku tur persona ku ta biba akinanan ta partisipa por ehempel antes na skol hopi di nos historia a wordu tene afo pa nos pero den e e klas ei tabata tin varios mucha sinta di varios disendiente si. Dus awor aki ku nos kuele loke ku nos ke hasi trese pa pueblo, tur ta hañele. Nos historia di pasado, nos doló, tur nos sanashon, tur henter e pueblo ku ta biba na Boneiru ta haña sa di dje i ta bai bib'é ku nos. Paso ta nan ta e futuro di Boneiru. Ok, perfecto. M'a capt'é bon bon. Loke David a bisa, no idea no ta pa hasi guera, e idea ta pa hasi bo mentalmente fuerte. Fuente di informashon. Unda nos ta enan? Pasobra nos hendenan ta na mesa skibi historia. Nos storia wòrdu skibi dor di otro bril hopi bia. Anke nos tin hopi hende ku a skibi nos mes historia. Unda e fuentenan ei ta? Nos e fuente di informashon. Di konosamentu, si, pa nos mes, pa nos tur. E fuente di informashon souiso, mi bisa frankamente. Ku nos ta bai buska konosementu di nos mes hendenan na Boneiru ku konosé tur kos. Ta eseinan nos lo bai usa manera nos a puntra ku lo bai tin tayer si nos lo bai usa nan esnan pa pasa e konosementu over. Bo no por bo no por laga nan afó. No, mi ta komprendé. Bo tin ku trèk hendenan ku tin konosé e storia ei huntu ku bo pa esei nos bai huntu nos bai hasi e kambio. Sí, pero loke mi ke menta tin fuentenan Quizás skondí pa nos, sea ta bibliotek, sea ta archivonan bieu, ku nos por haña akseso na dje pa haña konosementu di nos manera kon, òf nos manera, nos antepasado, kon nan a mira historia. Osea, manera, manera, Nationaal Archief, si bo bai, por ehempel, ta bo pali famia. Exactamente. Pero mi por imaginá mi tin hende ku a skibi buki kon un katibu a biba. Exacto, tin hopi buki. Hopi buki tin i si bo ta interesá manera ami anto mi a hinka hopi sèn den i a bai buska informashon pa mi a haña. Nan tei. Tin buki, tin buki, tin hopi informashon ta keda na e persona mes ku e ta interesá pa bai buska. Oke. Nos tin oyente ali. Oyente bo ta lia? Darwin Willem. Konta mi amigu. Otro basio i tera korá. Ablief? Basio i tera korá. Mau, meskos ku tur hende aki na tera kòrá. Doshi bo ta hasi awo. E bo a komprendé? Dal bai. Abo konosé mi nochi. Ba ta klaru no. Para bon ba tende. Mi tin bèrgwensa di bisa. Ba skibi tres karta na hulandes. Pone mi subi dilanti na Kòrsou. Awo e korekto. Subi na Kòrsou gana un a gana abogado. Tende bon, gana abogado y aki na Bonaire tambe mesun cos. Ok, dal bai. Ba comprende? Dal bai. Bon tardi na bo dos invitadonan tambe. Meneer y señora, mi mester bisa esaki sino cu catibo te hasta we cu mi ta papia kinan, catibo ta isisti. Anto katibu a keda no, su rasanan a keda ku rabia. Su rabia, su, su katibunan a rabia keda te ku nan bin pidi desendiente di Hulanda pa bin pidi nos despensa. Pa bin pidi nos despensa. Katibu lo no stòp di eksistí. Semper tin hendenan ku ta keda esklavo. Bo pregunta. Pa motibu ku lokual ku ta pasa no, meneer i señora, ku aki na munda to ya tin dos forsa, un forsa bon, un forsa malu. Anto kiko ta pasa? E forsa ku ta malu e ta garando e mundu mas tantu. Anto e ta hasi tambe ku nos hendenan akinan tambe ta bira mas e si nos ta bira mas malu. Ante koe ta un kos masha masha Awor un tristu. pregunta, bo a hasi un pregunta na David ke señora, un pregunta na bo direkto. Bo ta sinti ku bo ta un hòmber liber i bo no ta mará mas? Korekto. No, mi sa, mi puntra, mi tabata un kontestá mi. No, no, ami ta sinti ku mi no ta mará mas. Oke. I di dos, lokual ku ta pasa ku hopi hende aki na e mundu aki a keda ku e sistema ku nan ta mará. Ya. Anyhow, mi ta duna un oportunidat na otro tambe nan ku nan por yama i por ta si mi ta gaña, nan por yama bisa e meneer i e señora tambe. Bon. Señor pasa un feliz tardi meneer tambe. Laga nos ku e ehempel di bo mes rasa di descendiente. Tera Kora a wordo lanta for di katibonan di Rincon. Si bo mes analisa bo bo kompañenan den Tera Kora, mi ku ora e famianan básiko, Yanga, etcetera. Nan a kibra ku loke ta tin den Rincon, abuso nan a bai, of sea ku ta nan a bisa saka nan pasobra nan ta rebelde etcetera. Ta bai wor, bo ta mira si den nan un desaroyo di ku ta a bira homber liber i muher liber? Wak, kada, kada. Bo por durf di, di analisá bo mes asina? Wak, liber den e sentido ku tur hende ta sinti nan mes bon, lokual ku nan por, nan ta, nan bisa nan por move den nan vrije zone, nan por bisa. Pero liber mentalmente mi no ta kere ku No, nos loke ta el, ainda. el a bisa dus eigenlijk e pida ku den nos DNA, el a keda den nan tambe ainda. Bo ta sintié, Sí, sí, mi ta sin sintié. ser akusá, sin Exactamente, ofendé. mi ta sintié pasobra bo ta mira ku bo ta bisa no, abo ta bini den bario, ke mi ta bini den bario kinan. Bo ta mira ku kaba nos mes ta bisa ku nos tin inferioridad entre bario ku bario. Kaminda no mester tin esei mes. Pasobra ta nèchi nochi ta pa ora mi a bai hasi onderzoek den mi pali famia, den mi pali famia mi a bin mira mi oma di Rincon, mi o mi groot opa krusa den su pali famia. Mi di ey, ta kiko ku ta? Pero mi di an, e esklabonan di Rincon a bin tera kora. Anto einan bo ta mira ku nan ta Mezcla. drenta den otro. Ah, como Pero einanan nos no tin, bo no por, bo no por bisa ku nos no ta di otro. P'esei mi ta mira diaspora. Boneiru mes tin hopi diaspora ku ta hendenan di Rincon a bin tera kora e tempu tabata mundu nobo. Korekto, si. Komo ke bira tera kora, nos ta diaspora di Rincon. Korekto. Asina tin hopi tipo di diaspora I, den i, Boneiru. Banco Bordeo. Hopi bonita. Oyente bo ta nia. Ah si, bon tardi, ta cu Shahaira. Shahaira con bai. Ah, Rinconero pati hero ki si? Mi ta scuchando cu hopi Ah, atencion. bo falta un Anto pida, mi ta pati kere hero di traicero. Si, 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 pati hero di traicero, pero na inicio si capital, anto cu Ah, playa bo. como tuin. I mean, Washington tabata capital, Ah, bo. Rincon tabata caminda cas tanto, playa tabata e tuin. E ta bo, Pero hoe e ta bo. historia bolbe, E ta bo, e ta bo. Pero nos ta, laga mi bai riba e punto prome mi perde mi minuutnan. Dal bai. Si, mi ta hopi contento cu e parti di diaspora aki, pasobra mi ta kere sigur sigur cu e tempo ta y e tempo ta awor. Mi ta spera cu lo mi tin bida cu salud, pasobra nos ta traha plan, eh, si no bisa sta Dios su boluntad, si mi ta na bida lo mi make mei, pero un cos si ta sigur, despues di dieseis diesnuebe, Pa 2019 nos a bula kuatu shen aña di ku tur e asuntunan di sklabitutnan ki a start. Ke men di for di ora kuatu shen aña kibra ta un komienso di nobo pa bai bek. Bo por mira e lantamentu ku tin na Afrika awor aki. Ya ta 55 pais ta uniendo i bo ta bin wak ku e kos ei lo bai tuma lugá. E rèspèt ku nan ta butando na Komunion Europeo, e rèspèt ku nan ta butando ku Fransia, ku ta laga nan a laga nan kon nan ta bisa pa nan kuenta manera mester keda hinka rudia apesar ku nan ta kolonia mas, pero awor aki ta eksigí rèspèt. Nos ta deal ku otro, nos ta trata igual ku otro, nos a mira esei sosodé na Surinam. E kos aki ta un espíritu e ta. Koning ta sinta einan, pero awor nos ta trata otro ku rèspèt, e president ta bis'é. Serka nos i mundialmente, ora bo mira kiko Trump a hasi, e ta saka e estranheronan afó, pero e no a realisá ku e movishon grandi di desendientenan di afrikanonan ku ta bandonando Merka bayendo bèk Afrika. Dikon? Afrika por kue site di China ku Rusia pasobra nan tin un henteramente un otro un relacion ku nan pa ku kon pa bai desaroya loke tin na materia prima. Laga nos no lubida Afrika ta un de kontinentenan den kontenido di su di su suela ta mas rico ku tur kontinente na mundu i nos no tin ku bai leu ta einan. E hòfi di Edén ta ta kaminda e fuente di awa tabata muhé hòfi i e kuater riunan ku ta split ta na Afrika e promé ne wòrdu traha. Ke men ser humano den Adam a kuminsá ei. Pero min ke bai den e parti, pero si ta importante pa nos. Tin algu ku ta bai sosodé p'e grupo di diaspora aki. Mi ke pa bosnan mira. Mi ta ta hasi orashon, mi tin mi arbòl mi dilanti i Dios a mustra mi aña aki ku no tin konekshon di vuelo. Entre kontinente di Afrika direktamente pa Karibe. Anto mi ta keda hasi orashon to Dios ta mustra mi e kolones nunka tabata ke ku tur su vuelonan di tur su aerolinianan tantu di Fransia, di Belgika, di Inglatera, di di Hulanda no tabata ke pa nos tin un kontakto un vuelo direkt for di e lugánan ku a keda kolonisá bek ku nos antepasadonan. I e ta bira hopi difísil i hende no ke bai Afrika pasobra bo tin ku hasi henter e reis pa Europa i bole bai bek abou. Mi ta buta mi man riba e arbòl ei, Dios ta guia mi, no? Anto mi ta mira e distansia entre nos ku djis Cabo Verde. E kos ei no ta manera un un un. Un tres pa kuater ora di vuelo, meneer, bo di bo ta den aerolínea, mi no ta kere ta nada ta kasualidat, so mi ta kere e palabra ta existi serka mi. Dios ta un Dios di propósito. Abo ta un hende nes momento ki skohí ku propósito pa hasi loke bo ta hasiendo. Buska Dios pa sabiduria ta sigui guia bo. Mi ta kere firmemente, pero firmemente, ku ta bai bin biahenan i asta Boneiru mes tambe lo por bira hub. Un vuelo di Hulanda pa Boneiru ku un kompania manera Tui tin un ora bo ta haña e enkele reis ta doshen euro. Anto nuebe ora. Bo por bisa mi kuater ora ku ta boishen euro pero den kuadro di e lokenan ku tin na sènnan disponibel i tur e institushonnan ku tin, pasobra bo a bai studia tur e kosnan. Tur e fondonan ku kosnan ku tin disponibel mester por bira posibel ku nos di Boneiru i Antias ku nos por tin bijvoorbeeld un konekshon bèk. Manera Kòrsou a kanta Blue Wave Mawa no anto den Bijbel tin skibí mira te na unda Dios a trese nos aki na Ebenezer ke meni e e boso wak. Anto nos tambe por tin e konekshon ku Afrika, anto wak te na unda Dios a trese nos aki, apesar di tantu aña for leu, pero manera meneer ta bisa, e konosementu, e kon nos por bai yuda otro, Afrika ta bai ta para duru riba su pia pa e sentenars di añanan ku ta bin promé ku Kristu bin bèk, Afrika ta para paso Dios no ta gaña. I nos ta desendientenan i mi ta kere ku ta bon pa pa wak e obhetivonan ke men di duna konsientisashon ta bon, lèsnan ta bon, e komunidat di Karibe mester bin konfraternidat, nos mester sa ku nos ta ku ku mustra ku nos ta no ta bai bèk komo katibo sino nos a bai bèk komo pueblo liberá, nos mester tin interkambionan kultural. Folklor, arte, músika, pero e establesimentu mester tei di vuelonan ta ta kasi 3000 euro pa bo por bula di Boneiru bai Afrika. Anto kamin bo ta sali ka bai n'e porta di no return ei mester mustra ku e porta di no return di e diaspora Mi ta mira kaminda Dios ta bai trese nos bek, anto kibra ku e point of no return, pasobra nos ta drenta djei bek, nos no ta drenta djariba. Anto Boneiru ta bai un ròl masha importante den esaki. Hopi éksito. Danki, Mi no sa ke nan tin website, nan bisa kin pa unda nan kosnan ta, lo mi buska kontakto ku nan. So ami ta mi ta hopi interesá i mi ta mi tin planes dan einan. Danki. Danki, Gloria na Shaira. Dios. Amen. Ok, volg lo mi ta manda e e website pa bo. El a bishi ku punto hopi exito exitante di Mi ke menciona konekshon. danki, danki pa su compliment pa nos y diaspora. Mi tambe ta desea forsa pa e bai mira ki diaspora ta bai haci, Bonaire diaspora ta bai haci pa pueblo di Bonaire y den mundo. Y mi mes tambe ku Dios dame e bida y salud pa mi sigui ku e plan, e vision manera mi esey. Ku ya bo tin un komo se bo tin un vision. Korekto, vision ta bon. Juist, pa bo pa bo hasi algu pa bo komunidat. Korekto. Pero el a mishi ku un punto bon di di ku nunka bin papou para ke e konekshon aereo entre nos direkto. Esei esei ta diaspora lo bai mishi ku esei. Esei ta un di e plannan p'esei mi bisa nos por divulgá tur kos e plannan grandi esei nan bo por bin ku e plan No, pasá di kome no mi sa, pasá di kome ale mi ta mi ta loke si mi ta kòrda por ehèmpel antes Pa mi manda un post, por ehempel, mi ta duna un ehempel, pa Trinidad, mi tin ku mand'é Amsterdam, anto Amsterdam ta mand'é Trinidad, en bes di mand'é djaki Trinidad. Exactamente. Dus e, e, e tambe tabata un strategia di nan pa tene nos fe otro. Exactamente. Pa, pa bin bek riba e punto di e señora kinanan, berdad, tin avionnan, bisa Boeing triple seven, Treshen ta bula diesinku ora. Ke e vuelo ei nos tin aeropuertonan ABC ta internacional, no tin problema pa hasi e long route einan. Si ta bo tin bewata kua ta e hall ke ke e stationnan ku bo bule, kua ora, wanneer señor a bisa e port for no return einan, nos eigenlijk tin e forsa pa cambi'e bek. Oké. Pero e distancia ke ta bisa na tempu ta klòp? E tin avionnan ku por hasi e ruta. No, no. E ta bisa di Hulanda pa aki ta nuebe ora. Si. Pero djaki por ehempel pa un porto di Afrika. Ja, e kuater ora mi no ta bai. Bo ta direct al detaye. E ta, no ta bai detaye, e ta mas ku kuater ora. Si. Pero e posibilidat t'ei ku bo por hasi. Si. Anto bèrdat ta ku nan ta keda tene nos ku nos no tin mas ke mira E bende ei. Ku semper ta tin e triángulo di, komo esei, di Europa, Afrika i Karibe. Sí. Di kon e triángulo ei por bira bèk den vuelo. Ma E tabata ku e tabata ku Ku barku. Ku barku, di ku nos por hasié bòlti hasié den vuelo Ku tambe. vuelo, ku I tambe ku barku tambe, Boneiru por bira e hub manera señor a bisa, Si. hub tantu pa barku i tambe ku vuelo. Korekto, nada ta imposibel. E konekshon ta ei kaba, Jamaica i Barbados ta bezig, Jamaica tin e vuelo ei kaba dirèkt. Jamaica dirèkt pa Afrika. Si, pa Afrika. Mi no hou mi ta goed si ta kua e ruta, pero e vuelo ta eksistí. I awor ku yama Barbados ta buskando e konekshon ei tambe. Oké. Esei no esei no nifiká ku nos tambe lo no por yega einan, ta keda na nos mes. Kiko nos ke? Brasil tambe tene? Mi ta kere ku si. Pasobra Brasil ku Afrika ta einan tambe sta pegá ku otro. Exacto. Bo bo bai djaya banda, e ruta djaya banda nan bo tin wak pasobra tin kos ku misa North Sea e e bientu e área bo tin wak tin kosnan ku bo bai den detayes ku nan. Oké. Un luna mañan ku boso ta eksistí. Exacto. P'e aña aki tin aktividat? Aña nos ku nos mes nos grupo ku directiva nos nos a prepara pa e aña binidero lo bai ta un aña hopi aktivo pa nos. Ke mende aña ku ta bini nos ta tene mas di boso. Exacto. E porta aki ta abri ki ora boso a desea. Exacto. E porta aki ta abri pa boso. Danki pa sa esei anochi y nos ta hopi contento ku nos por haña oportunidad pa bin pa laga sa ku nos ta ei ku diaspora ta ei. Y manera mi bisa e pueblo ta ta sinti un gana, manera un hamber cu ey nos mester tiponan di organisacion ki nan pa sali na nan vanguardia. Sí, y vooral e meta ta concientisacion pa nan bolbe brua cu den otro cu hende cu ta politic. No, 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 nos ta leu fe politic. Nos ta campeon den cos No, nos ta leu fe politic. Mi ta aprecia inmenso cu bo sa tuma tempo pa bini, mi ta desea boso hopi forsa y un bia mas e radio, e programa aki ta abri pa boso. So te seta su dia. Danki Nochi. Tur kos bon. Danki danki. Shona te mañan ku Dios ke. Mañan nos lo tin Farid Ayubi lo konta su historia di landfill. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.